Uwẹ emwi na, I ku wa dele ye uwẹ. Hello, honey. Oye. Ma ya ma. Kuyo. Odọ ni iran vbe ye. Ọtẹn mwẹ o. Ọ rre owa vba, ọtuẹn ni rẹn. Vbọ sunu yi? I na mu salad nẹ wẹ nọ, mẹ na si a ẹdẹ ni. Na wẹ ni ghẹ emwi ne I mu ye rre. Ọni wẹ ne ọtuẹn ru. Emwi ne I wa cream ne ọ na dẹgbe wa mọ, na wa ya mu fi uwu pot, ọ wẹ iran lẹ, ghi ma yerre ya lẹ ne ọga. The salad. Ọ na ya lẹ. Wọn wẹ, digue, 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 igue ne ima ye, ma ma rhie salad vbe odọ, mẹ ke do la ẹvbo ebo. Ẹgbo vbe iye mwẹ la wo wo si a mọ. I te wa gbe wa. De te ọghe ọkpa wa ru na, ẹdẹ mwẹ, eya ne ọ wa rre ebo, ọ wa ya mu otọ ni rre. Ẹmwata. Vbe a wẹ ọ rre evba? Ọ te ẹtin winna, sokpan ọkpa nọ, emwi ne wa ru rẹn, otọ loghe, ọmwa i gia ru esi vbe owa. Ẹhẹn, ọrọ de esi ni wa dọ yọ na, ma ma lu esi dẹ na. Wẹ kuẹ iguọ kere. Ẹ ya ye esi, ẹ ya ye esi gbe, ẹ ya ye esi gbe ovbi iye mwẹ ma lao. Ẹo, ye hiẹn lobọ ẹkpa na ẹrhu ọmwẹ. Ọni, ọmwa ne ọ lẹ, ọ na wa lẹ ye ipalọ rre, ọ na ya lẹ, ọ na ya tota ye ukoni, ọ wẹ ukoni, ukoni ọtọn. Ghẹ ipalọ yẹn, mẹ ghẹ emwi wa sunu vbe ipalọ, ọ ghi da, ọ ghi da van. Wa dọ yọ, emwi ne ọ rre evba, de ne ọ rre uwu wẹ ne ọ wẹ a ruẹ, ne ọ rre ughe, ne ọ rre ughe irẹn ni wẹ a dọ yọ, because visitors room ni, esi ọghe wẹ ni na rre ẹdẹrẹ na fi ẹvbo. Despite what we did, we better ọmọ ọmọ na. Rẹn te wa de okay, ne ọ na wa ru. Ovbi iye mwẹ ne ọ ma rẹn emwi rhọkpa, ọ ya mwẹ wẹ ne a rhie ẹki guere. Na wẹ emwi na vbe a sotọ ne ọ sunu vbe Ẹdo. Ẹ, ya kọ ma ẹ kherhe kherhe. Ọni, lao, nọ, lao. Mẹ ọ wẹ ne u ya rhie, so gba ọghẹ, ẹgun ẹhọn ghi emwi rhọkpa wẹ. Ya vbe a gu ẹguan. Ọmwa ne ọ ghi mobọ mwẹ ne ọ mọmọ nọ. Ẹvbo ya ne ọ mobọ mwẹ, ẹ ọ mwẹ wan na. Emwi mẹ wẹ mẹ a vbe tama wẹ, emiki mwẹ ne ọ wa re, irẹn gbe te irẹn zọ. Ọ wa rrie vberriọ. Ọghe emiki ne uwẹ guan kan ma, emiki ni mẹ a dẹ yọ ma. Ọmọmọ nọ, ọ wọn emiki. Ẹn, wa dẹ yọ na. Ya mu ẹwẹn nẹ ghe te ọ wọn emiki. Ọ ma, wa la rre garden ye, wo ni zabọ. Wo ni zabọ wo mi kherhe ghẹ. Wa la, take care. Gbogbo ya ke wẹ later, mọ. I love you. Okay, love, bye. Ekos, Ekos. Abus, Abus. That's my love. Yeah, uwẹ wa sweet. Okha wẹ mẹ ọ tama wẹ ne u gha mu egbe village ne u mu ni. Ọ ma u ya re wẹ sẹ. Uwẹ wa hot. Wẹ vbe wẹ khian vbe hot na, ọ ma vbe hot, wẹ ne u hot, wẹ na wa hot. E hot wẹ hot na na gie wan na. Ah, ah, u ya gie mẹ a? E hot nuẹn na. Wẹ, okha wẹ mẹ wẹ ne gha mu egbe a villager ni rẹ. La wọ ni sẹ. Isuti baby mẹ ghi khin, mẹ ghi villager. Ẹhẹn, mẹ wẹ mu ya yọ. Gele. Wẹ do hot. Ẹ do hot. Ẹ hot ma. Ma vbe nu hot yẹ. Ekos, ekos. Ẹ ma ma na do adu wa do. In as far as a women in Abuja, ọ ma settle mẹ rre owa na. Owa na nobody nọ enjoy. Owa na, owa na do agba. Okay. Iji, a ghi miẹn ibiẹka o. A ghi miẹn ibiẹka. Ubẹghe, a na ta, a ọrẹ ne ukpọmọ kpa ne uzọ biẹ. I ta e. Imagine. Ba gbalẹ gbe, a na mu arriẹ ki. A vbe mu a dee, a wọ ma si igho. Wa yu wa biẹ wẹ, wa do agbọ kẹkẹ bi oko wa vbe ma na. Ya wa wan, ya wa ta kilo, ya wa ru nọ miẹn ima ẹmwẹ sunu. Oho a vẹ nẹ, iye ko a gie ọgho. Wa ro, wa vbe gbe danmwẹ, wa danmwẹ na, wa gie ọgho. A wo gie ọgho. Ije ẹvbo ni biẹ na o. What to do? Ogbe, the coronavirus tẹ mwẹ. Ẹ i gie ọnọ ma, ẹ vbe meet up. If not, a ta vbe avbe ọghe iye eke na, eke na na mobọ ete ya wọn ọgọ kpọkpa. Na vbe ya. Coronavirus ya. Kí ma wa ya vbe tẹ mwẹ. Coronavirus. E coronavirus rre do. Wa wa ya lọghe. Ma ya hẹn, a vba vbe bi ma ya lọghe ma ni. Ya ku ima ye owa ni hin. Na miẹn mi ya. Ya ku ima. Ya ku odigho ya. Okay. Ẹhẹn. I na gele wẹ a nọ wẹ ọta na. Ọvbokhan ni wẹ ku ye miẹn. Evbare ni, evbare ma wẹ na ni ma gba ye ni, ovbi Calabar pass. Bẹẹ ne miẹn ni dẹ wa gọ ni si. Wẹ te vbe Calabar, wa mu ni fua, i a je. A ti miẹn miẹn ni vbe vbe ọ. Abus, I na wẹ, ovbi ọkhan ni nọ rre owa wa. Ye, nọ rre owa wa. Mẹ wa kie owa la wa ban. Ah, mẹ i bẹghe irẹn, package ya wa change. Ọ wa change. Ọ wa fi werriẹ. Ugiẹ, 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 package change. De nọ i kan wẹ. Abus, ọse wẹ i khin. Ẹ ba mu ẹlẹ nọ. Ovbi ọkhan ni like ẹre. Sati, sati. Awuwẹ, awuwẹ. Wẹ wa sit down, wa sit down. Emwi ọkpa mẹ, ọni mẹ wa khama wẹ, just comot your eye for soldier man salary. Cinema. Cinema, ọ wa gele wa. Mudia, ọ wa fọ mwẹ pastor ẹrọ wẹ, ma unu, wẹ do egbe ni, sumala hin. Wẹ i re Osanobua. Egbe wọ mẹ o. Okay, ba wẹ igualọ na. Enigbera nẹ. Enigbera nẹ. Okay, wẹ wa vbe like emwi nọ ma. Wẹ i like emwi nọ ma. A wo wẹ i rrọọ na. Ọ wẹ wa rrọọ. Ba wẹ dẹ, wo dẹ. Okay, ni kama wẹ. Wẹ wẹ ovbi ọkhan ni, vbene ọ package ni, wẹ wẹ maybe old boy kan nọ. Na me package am reach like that na. Na me package am. You know wẹ, na mẹ wẹ, yes, mi go na wẹ wa jọ, wa stop ẹ. Ma like ẹ, na wẹ. Suẹn, a ukpọn ni mẹ ọ dẹlẹ nẹ na. Wẹ wa bẹ mose mose vberriọ. Yes, na. Na my work na. Iya, boss, wẹ wa vbe wọ nẹ. Ẹ, uwẹ na de biẹ ni ma, wa de biẹ ni ma vbe na. Ukpọn ni gẹ ni yọ vbe ẹdẹ ọkpa ni mẹ mi ni biẹ ni. Ẹ, onisan ọghe ne ọ ye na gha kpo na miẹn vbe oluku ni, vbe a wa ghe wa sa. Wọ de ọnii nẹ. Wa de biẹ ni ma. Iji. Mẹ wa package ẹ, my brother, ẹ, a ma rre nẹ. A ma rre nẹ. Ẹ, gba ni mẹ wo ni mẹ wa khama wo, wa yọ remove your eye for soldier man salary. No, no, no. Ọna ọ ghi remove ẹ. Wẹ nọ khian sunu. Ya vbe a re vbọ. I gie vbe rẹn wẹ, wẹ wẹ mẹ vbọ. Ma understand. Ọkpa ma khin na, ọkpa ma khin na. Ọkpẹ na kevbe evba ọkpa ni na. Ọna wẹ ma na do vbe. Emwi ọ sunu, emwi ọ sunu. Ma rẹn wẹ ọ si ma gba khin. Kevbe wẹ ẹmwẹ agbọn, a mwẹ eke na lẹ gbe rrie. To. Na wi obọ ne gbe, chop I chop. That's life. Okay, chop alone and chop alone, die. That is any problem is. Understand? Emwi ọ sunu. Wa vbe a ye ne sokpan. Wa ya tama wẹ rhie mu give. Ao, ẹ mẹ ka tama na. I lose guard, I lose guard, I lose guard. Mẹ vbe gi irẹn vbe rẹn wẹ, ma vbe uwẹ, ma rẹn gbe. Wẹ dede worry money. Ah, dobọ rre wa. Gẹ ni, ọ ghe ru egbe sha. Ọ ghe mẹ ma ta, wa settle mwẹ. Wẹ wọ vbe wẹ ma ba ta, dọgọ ni wẹ dẹ ta. A wa vbiẹ evba, a wan yọn. Ja, mẹ wa na compound ban, a wẹ mẹ, mẹ wa bẹghe irẹn ni, wa jọ. Mẹ ma te odi mẹ guan. A wẹ mẹ na wa fi werriẹ. Ba wa gbọn. Mẹ fi ẹvbo rriẹ nẹ. Mẹ ọ ka jo sha, mẹ ọ ka jo. Wa ba yẹn nọ ka jo, sokpan bẹ mẹ ke jo. Mẹ ọ ka jo. Ẹ worry. Mẹ jo nẹ, mẹ lahọ, na lahọ. Wẹ mẹ package uwẹ. Deghẹ mẹ ne ọ vbe wẹ khẹ koko vbe ya gu wẹ guan wẹ te. Wẹ miẹn ẹdẹ ne uwẹ a yẹn, wẹ a rẹn wẹ. Ẹ wẹ na ko wa si nẹ. Ọna mwẹ kene okpia na ghi ye nẹ. Ena kha, ẹ i emwa na lele ọdọ ni rre ẹvbo ebo. Ẹn? Vbe ọ rre do mu igho yọ vbe ẹdẹrriọ, ọ ma ta wẹ iran sẹ mwẹ rae. De emergency ne ọ ba na, erriọ vbe wẹ. Abi te ọ rre kene okhuo ye. A miẹn vberriọ, emwi ne ọ gbe iran vbe okhuo ni, imẹ a sha o. Ẹgbẹn. Ẹgbẹn. Ojo. Emwi ne I mu ye rre zabọ ya ghe. Ẹgbẹn wa vbe wọ mwẹ. Mu egbe, mu egbe, mu egbe ghẹ. Osa wẹ sẹ. Ọ. Emwi ya ye. Iya vbe ma. Wa fian. Ẹ ti wa nọ, baba vbene vbe ya ye ẹ. Aro nẹ, u fian wẹ te a tu sin. Ẹn, yo wa nọ. Yo wa nọ ghẹ, a ma ne vbe tie werriegbe, irẹn ne ọ rrọọ ekhọe. Ya tie werriegbe, wa sẹ kpẹ. U khian ye ẹre. Emwi hia rrọọ, emwi hia wa. Solo King. A ma rre nẹ, ẹgbọn khin. Wa rhie sọma. Wẹ mẹ ne wẹ ye ye fian, emwi na even ne zọmọ kọ. Mọ mẹ vbene dọlọ emwa na ye. Ya o, ya bo wa na. Wa ya ukun, ukun, obodọ ne ke wa, wa, ya obodọ ye uba e. Wẹ, wa fo nẹ. Wẹ ebo ni rhie. Ira. Okay. Ọ wa zẹ emwa na bọ, ọ zẹ amẹ vbe ẹghẹ ni. Okay. So, wa ma ọ ye ai. Wẹ na ko akun kere kere vbene ọ. Aga nọ ka rre parliament udọ na hin. Ko na imu ghi. Na imu bo, wẹ na ko ya rri bota. Like, deni zabo ghe nọ rere. Ọma. Deni ghe. Oh, my brother. Ọmọse. Ẹ, wẹ ye. Ojo. Ẹ la wa. Ah, ah, wẹ ko si mẹ. Ẹ. Uwẹ tọn nẹ, wẹ ya ye wẹ gele wẹ mẹ. Ija, wọ vbe dẹ egbe vbe tọ na. Mẹni mẹ khama wẹ sẹ wẹ wẹ te mẹ ọdẹn mẹ ya gbe a. Ẹn, wẹ, I trust ikpia, ọ ya mẹ ta. Ẹo, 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 ẹ jẹ tọ ni. Wẹ gbe ẹvbo wẹ kun wa sẹ otọ. Wẹ ye ọmọ na biẹ vbe ẹghẹ na. A wẹ ọmọ ni mẹ mwẹ da wẹ a biẹ ye zẹ, ẹ lẹ. Kele, mẹ nọ ta na. Mẹ ma na wẹ mu wẹ, mẹ mu wẹ a die owa mẹ wa ji. Mẹ mẹ ji na wu mẹ na. Ẹhẹn, iwẹ na rrie otẹ. Ha, ọ bẹ mẹ mu wẹ a die owa. Ke a khian ehe ro. Ei, eko, eko. Eko. Wa vbe suẹn, ọ na ba ẹmwẹ wẹ, ya yan ni. Te ima wan yan, ma ke na jua. Ya wa, ẹghẹ wẹ ya mẹ ma te bo yan, te ẹghẹ ne wẹ ya te viọ ayọn, viọ ayọn. A vbe miẹn ẹghẹ ne wẹ ya rre uwu, wẹ ya rre ayọn nọ. Wẹ mẹ vbe ya. Ẹ na wẹ ma ẹmẹ ne uwẹ a ka ya ye ekhue mu mẹ, e ka wa ye ekhue mu egbe mẹ nẹ. Iwe mẹ, imẹ, uwẹ a vbe egbe mẹ. Wẹ ma ẹ. Ẹdẹghẹ ghe wẹ bo ghe nọ te ne ekhue vbe mẹ te a wa. Ekos. Ekos. Mẹ wẹ mẹ a mẹ wẹ, egẹ ni, ma wẹ na ru owa, wẹ kue vbene ọ ya so ẹ, wa rriọ ni vbiọ. Vbe ọ to wẹ mu mẹ. Ọta wẹ do mu rre na. Ekos. My brother, thank you. No, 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 mudia, mudia, mudia. Wẹ na khin iyẹn dan wa na na. Wẹ ne uwẹ ya wo okhuo, wẹ vbe do a ta. Wẹ ne ọ na vbe ya wẹ, ọ na vbe do a ta. Wẹ na. Eh, boy, na quite sad. Wẹ quite sad. I ma sure na san, wẹ kue, wẹ nini, you don do am. Eh, agbọn ya wẹ, ẹ ta agbọn ya wẹ, but at least we keep it to him. Ẹ do a ni, ẹ do a. Wẹ ma wẹ ikhuo, di ikhuo wa tota ma na ikhuo, ma ha na ikhuo iran wa. Ne iran ta gbe ni ma ta. Okhuo na wa vbe zua. Vbene a ya miẹn, 2 minutes man, 2 minutes on top, 5 minutes on top. 2 seconds. Ọwẹ ga ni, ẹ dẹdẹ. Ọwẹ dẹdẹ ya. Ẹvbi ini cucumber wẹ lọ, wẹ da mẹ iyan. Wa do a. Ikhuo ni khin na se ni a, ikhuo ni khin. Ẹ, vbene iran vbe tọ ghi ma khian, mama, ma la ya vbe social media. Mama la ya vbe social media. Ọ ghi mama, ọ ghi mama kota ma. Ọ ghi mama kota ma. Sati ma so wa ya to ta vbe wa ga mu ni fua. Awa. Awa. Iran vbe ya so ẹ ọgwẹ. My brother. Iji. Ẹ mudia o. Wẹ họn eso wa ẹgẹ ni. Ẹ ma bọ họn eso wa, mẹ i yi wian. Ebi Calabar vbe wian. Ẹ o. But I gu ọmọ kere wẹ ya biẹlẹ vbe wian. Isọ Calabar ni do a mu gbo vbe wian. Iyẹn kpẹ nọ odọ yẹn wa isọ Calabar. Ọda mi di ọ wa vbe zua. Mi ghi wa, ẹ jẹ kpa. I na wa, mi na wa kọn na, ẹ. I na wa ghe ti. Mi ghi biẹ la wa. Imẹ wa ọza na make sure wẹ I khian. Ya fi gbọ kọkọ, a ma deghe mẹ, mẹ mu la wa ẹdọ. I na wa vbe ogiava gie o. I na nọ go na. Mi ghi wa, la na. Mẹ ya wẹn, mi ya te monkey te nẹ vbe. Who that girl? Mẹ ghi ghi. Egbenite, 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 egbenite. Vbene ovbi Calabar ya ta. Apasi, apasi, apasi. Mudia, mudia, mudia. Ẹdẹ wa vbe miẹn na na, wa vbe rhie la, wa na wa vbe aghọghọ. Ọ mẹ wẹ, wa vbe unu, wa wẹ nena, wa wẹ so. Wẹ vbe odọ, wẹ ni vbe ta vbe iyeke ima. Wẹ ni ta. Ẹ vbe ta vbe iyeke ima. Wẹ na ta vbe iyeke wẹ. Ẹ mẹ ghi to vbe nẹ, mẹ ghi wa vbe nẹ, I na wẹ, iye te wa mi nọ na mẹ, ya nọ ta. Ẹ mẹ ne tie na la ye ko. Ẹ, de nọ egbenite. Ọ wẹ ye mẹ. Ẹ na wẹ, wẹ na te gbe, wẹ ni Calabar. Ni do anu gbe wẹ wian. Ọ wẹ ogiava gie, ọ wẹ iran gha wẹ, ọ wẹ iran danmwehọ, iran te egbenite, ọ wẹ nene emwi na do wa do ko yin ẹko, ọ si na vbe na wẹ, ẹ, ne kere dọ. Ah, mẹ ma sẹ wẹ ye gẹ ni sẹ sha. Eh? Imẹ jọ ivẹ dọ, ọ wa yi tight. Wẹ, mẹ, wẹ mẹ ma gẹ ne owi ma ye. Eh, ọni ọkpa. Ẹdẹdẹ gbe mẹ wa ya viọ nẹ. Ẹdẹdẹ gbe. La, la, wa gia tota vbe ọba lọ mẹ yọ la. Ẹdẹdẹ gbe mẹ ya viọ nẹ. My brother, use your hand. Ebo ẹ na, ebo ẹ na, ebo ẹ na, mẹ ma sẹ wẹ ya lele ma khian. Ẹ o, gi mẹ nọ wọ takpa. Wẹ a ha wẹ na ẹzọ. Ijo, ivbi do a tama wẹ ne ya ujo wa, ire ọmọ wẹ. U ma so kpia na, u ma so kpia. Wẹ vbe jo. Wẹ tu so kpia, wẹ ta na, wẹ a ta. You are still a baby. Agia mia mi ni. You are still a baby. Egbe wa na mu ẹbọ ye uhe, u mu ẹre. Ẹ, ọ ma vberriọ, tu kha vberriọ, ẹ, wẹ. Okpia na te tie mwẹ o. Mẹ wa receive call, wa drive. Ih, wa je? Eh, I na wẹ ma wan yọn. Kene jọba ma wan yọn, lare, lare, lare. So you will there? Baba. Ih, ih, ih. Laghe dian, laghe dian. Laghe mwẹ. Wa ke do na mu egbe na. I ya de emwi vbe the next street. U ya de emwi vbe the next street. Ọ na wa ba nuan wa khian. Ẹ wẹ na mu egbe mwẹ na. Ọ na mu ẹkpo, gbe bata. Sister, ọ ma de emwi ne ọ rhia na, I wẹ ne I ya mu egbe na ghe city girl. Hey, Osanobua, unu a city girls. Ọ na ba nuan. No. U ya de vbe the next street, u na gbe bata, u na mu ẹkpo. Eh, rẹ city girl ya mu egbe. Eh, ya ti kọ mose. Uwẹ jọ na wo owa. I ma guẹ na wẹ wo owa nọ, nu ẹkpo a ye. Ẹdẹ gele wẹ ne ọ keke rria, ọ rria sẹ. Uwẹ na ba nuan ladian vbe orinmwẹ. Sister, ma ba nuan. Tó gie ọmọ wẹ ma ba nuan. Vbene ugbẹn wa jọ na. Sister, ike kpẹ mi lo lo gba sọ. Ọna mẹ na vbe. Wa vbe guẹ nọ kpa. Ẹ wẹ je. Ẹ bọ mu fi ẹmwẹ, vbe na khin na. I nọ wẹ. Sister, mo sẹ na, mo sẹ. Emwi dan ọnii na rre wa rre ẹke na do to wẹ. I nọ wẹ. Ivbi na ru vbe rẹn na. Ne uwẹ wa bẹghe vbe tẹlẹ uwẹ wẹ erha iran ya wẹ. Omiẹnmiẹn ne ọ rre Ẹdo la wẹ egbe nẹ. Eh, ye tin shi kue. Ẹmwata. Khian wo wa. Wa khian ru. Ibi ẹnẹ ni do mu mwẹ tie mwẹ. A ni tie ọtiọnrẹn. That's nice. Emwi ne kpogbo, ami, me die. Avbe kiliti kiliti ne uwẹ wa jọ na. It's finished. Pregnancy, ọ hẹ bẹ. What else do you have to show for it? Nothing. Fiẹn, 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 fiẹn. Belle, look at me. Sister wa. Vbọghi, vbọghi. Ọtẹn landlord. Tubia ya rẹn. Ẹko ẹmwẹ ye. Wo te gu wo vbe fi eva vba. Wọ na, unu ya, unu wa ya rhan na, ọmọ wa wa miẹn, ọmọ wa suspect, ọmọ wa rhan. Abi ọmọ vbe rhan, ọ vbe si ẹmwẹ mwẹ a? Sister, ọgọ ni, eni tama uwẹ na, egbọ rhan. Isaac, wẹ ba wẹ, I vbe rhan. Ao. Wẹ a rhan miẹn rẹn na, imina mẹ na wa miẹn imẹ. Sokpan unu na, ọna, ọ ra rhan rre, ne ukpọn ukpọn ni zẹ obiẹ. Ẹko ẹmwẹ ye. Iye wa rhan, wa kan mwẹ vbọ. Iwinna ẹre ni khin, ne uwẹ ya mwa na, u mwẹ emwi na, u wa khian ọmwa khian. Ọmwa rhan mwa, ọ ma na sẹ vbene ọ wẹ na ye na mẹ. Eh? Ẹhẹn, wetin concern you? Na, dede no. Eh? Awa rẹn. Eh? Awa rẹn. Ọmwa ma yọ rẹn. Ọtiẹn rẹ webo. Ẹko ẹmwẹ ye. Ọ, ọvbokhan tian rre evba, ọ koko. Ọni wẹ wa mu wo ne iwinna ẹre. Awa vandalize, sister. Wẹ ne I ya tama landlord. A do rẹn obọ na, rhunmwuda iku nẹ, iku na, uwa lele eva ku ẹdẹ nẹ. Sister, I rre emwa, a rẹn rre, ọmọ ọkpa ni zẹ biẹ. Ọ sẹ. Ma rre emwa na, ye guan na wa gbe, ma i ja mẹ. Wa kede, Alabẹvbo, wa guọnọ mose, wa kede. Biko, di. Mẹ ro eni ọkpa kan ọfo ne uwa na ke a di. I wẹ ne I tama wẹ rhunmwuda, emwa ye, vbe a gbalọ iye wẹ a rrie ẹki. Emwa vbe ye vbe a vbe a mu ẹdẹ wẹ ọ ma si igho. Ẹko ẹmwẹ ye, ọmwa kie rre vbọ. Ẹ o, mudia o. De ẹko ẹmwẹ ye ghi rhan mwa, vbọ ni ya kan nẹ vbọ? How is it my business? Mudia nẹ o. Wẹ ghi mẹ wẹ, vbene uwẹ wa ghi mẹ wẹ, ọmwa ni winna okhuo mu, imẹ hin. Mẹ, te vbene a ya miẹn igho, ẹ na do a mu ẹvbo okhuo ya la, iwinna ni ma mu, iwinna okhuo. Mẹ ma wẹ winna wẹ, lare imẹ gu wẹ guan, ọna na guan mẹ gbe yi. Imẹ kha mu wẹ na rhunmwuda, a ọnrẹn a tikpọ ọmọkpa ne u zẹ biẹ. Ọ do sẹghẹ nẹ, u do a yọ wẹ, u do a ye, nọ kan wẹ, u do ya gbalọ ima vbe owa. Ubẹghe na, I mu ọvbẹ khian na na, uwẹ ọtẹn mu ẹmwẹ, ọ si ẹre ne a rre emwa na. Ọ i sẹghẹ, a do nọ wẹ dọmwa ne ọ mu ẹko nẹ, ọ wu wẹ rrọọ, because usun ibiẹleke ikpia ne u viọ khian, ẹ ta wu iran, ẹ tọ hin iran ẹvbo. Ọ ya mwẹ wẹ ne I tama wẹ, kie rre vbọ, ẹko ẹmwẹ ye amwa nẹ, kie rre vbọ. Ghẹ, ne uwa gbe unu. Emwi ne u danmwẹ na. Ede, wa mu Osanobua wẹ, I dey in my good mood now. Emwi ne u danmwẹ na, ẹ dẹgbe try, don't ever try it o. Ẹ dẹgbe try it, kọ yọ. Ẹko ẹmwẹ ye, ọmwa. Ẹhẹn, ọ gha gha ma mọ ọmọ. Ọ ya mwẹ tama wẹ na ne u ru ẹwaẹn rhunmwuda, ọ gha de ghe uwu ne iran ko ne ọmwa ni, ne ọ wẹ ne u ghẹ do ẹki, ọ i wẹ ne u gu. Zẹ vbene I ka khama wẹ. Okay, dọ ghi iran mwa, iran kan wa wẹ mọ ọmọ ẹko nẹ. Amen. Ẹhẹn, dọ ama nọ ya gualọ ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ. Ọ do ayọ na. Wẹ ghẹ, ọ wu wẹ nọ rrọọ, a ta ma wẹ na wa wẹ, ọghe ọdẹ nọ, you understand? Emwa ẹse, vbe a gbalọ ẹwe mu a rrie ẹki, a vbe mu ẹbe kha wẹ ọ ma si igho. Ne ọ wẹ ne u gu ẹdẹ ẹki. Abus, Abus. Abus rọ na, my brother, ghẹ. Ọ vbe sunu na, uwẹ wa ye na gha gha rhunmwuda nẹ. Ya wa gas. Ya wa wan gas. De na ghi ya wa wan gas, vbọ si okue ya wa rre. Emwa do lele wẹ gbe na. Ọ ghi gbe na. Girl ni nọ rre owa ima, Ekos. Ekos. Imẹ ya gọ na, yi mwẹ wẹ, kpoli ẹkẹ ni, ọtẹn, ọvbokhan ọtẹn mwẹ nọ rre owa ima nọ. Iran ọ do a suspect wẹ ma lo ye ẹkẹ. Wẹ a wa te, wẹ a guan gbe so, mẹ understand wẹ. Ẹkpoli ẹkẹ ni a do a suspect, ghi ma lo vbiẹ ẹkẹ. Deghẹ uwẹ na te ima hẹ ne uwa, uwẹ suspect wẹ uwẹ lo vbiẹ ẹkẹ, wẹ gha te ima. Ẹbọ mẹ eva lọ wẹ. Ẹhẹn, ọ dobọ gha ima eva, ẹkpoli ẹkẹ hẹ di mẹ jua. Ẹne uwẹ do a ta wẹ ima, uwẹ suspect uwẹ lo vbiẹ ẹkẹ, wẹ gha tọ ghi mẹ ba wẹ, ija, de nọ i kan mẹ vbọ. Ẹ wọ vbe owa vba. Wa mu mwẹ, wa mu mwẹ, do ya ru nọ, do ya fan oko, ọ ni, ọ ni, wa wa. Ya fan oko, do, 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 ya. Do, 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 vbe ọ yi. Wa ke ma, I tale mwẹ dẹdẹ vbe evba ni. Ọni wia vbia wẹ, irẹn nọ sẹ na tọ na emwi na. Irẹn nọ sẹ, rhunmwuda wẹ maybe wẹ rre owa, wẹ mu owa. So anything can happen. Mẹ nọ, ọtẹn mwẹ mistake owa, te kun ẹn. Osanobua gia miẹn wẹ ọ sunu na. Wẹ ma ghe te ọ khu imẹ fua owa. Eh? U ma ghe te ọ khu mwẹ fua owa. Eba wẹ, eba wẹ, ẹghẹ ne u ta, ẹghẹ ne uwẹ na yi uwẹ, vbọsẹ uwẹ ma na ka ho ọ ni. Ugbẹn wẹ ghi rẹn wẹ oguọmwadia uwẹ ye, vbọsẹ uwẹ ma na ka ho ọ ni, wẹ ke suẹn iru emwi ne uwẹ ru. Mẹ rre oguọmwadia. Wẹ, u kue vbe mu wẹ, ovbi ẹnẹ ke wa eva gba vbe akọkpa, wa vbiẹ ovbi uma yan gege a lọ. Eban wẹ a do a khama imẹ wẹ, ẹkpoli ẹkẹ suspect ima. Ẹdẹdẹ vbe ọ mwẹ ba ẹre, vbe imẹ ji, imẹ ẹdẹdẹ mwẹ obọ vbọ, wẹ wa rẹn. Wẹ wa, I wa tọ gho mwẹ na, wa mu dẹdẹ ta ẹse kene ye. Mwẹ obọ vbọ o. Ọ ma na, ẹ i ka sunu nẹ. Ni wẹ na vbe mu aro. Wa de tu mwẹ obọ, de tu mwẹ obọ vbọ. Tama wẹ nẹ, ẹdẹdẹ wa ta ẹse kene ye, wẹ wa ko wa vbe ye gbuẹ, ne uwa miẹn uwa face ẹvbo dọ. Ẹhẹn. Ọdọ ẹgbinna ya do lele uwẹ ẹgbinna kherhe. Ọ mwẹ ke ne iran lele uwẹ ẹgbinna sẹ. Sokpan ẹ khama iran ru imẹ obọ vbọ, imẹ obọ vbọ, uwẹ tobọ uwẹ rẹn. Okay, okay, ọni wa i ta ẹmwẹ na. Yes o, de emwi ọvbehe ne uwẹ ni ta. De emwi ọvbehe ne uwẹ ni ta. Mẹ ke jova, mẹ ma khama uwẹ a. De te uwẹ khama imẹ wẹ ghẹ jo, mẹ a ma jo. Eban wẹ a do a khama imẹ, emwi la ẹre nẹ, eban wẹ a dẹ ta. Ya face ẹre. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ nọ stay here, ẹkpoli ẹkẹ. Ọ na khama mwẹ wẹ irẹn notice wẹ ẹkpọlẹ ye, ọtẹn na, ọ wa rẹn. I na wẹ ne I do nọ wẹ how far, wẹ observe ẹre. Usun tenant mwẹ ya fẹfẹfẹ. Wẹ ọkpa ẹre I rhie vbe ọse. Rhunmwuda ne imẹ na tie uwẹ tota gu uwẹ guan, tama wẹ emwi egbe mwẹ, ọ na do gha yin mwẹ na. A ne u na mwẹ iwinna ne u wu nọ. Ah, ma sẹ vberriọ. Wẹ mẹ ye vberriọ na, mẹ ye vberriọ. Vbene ọ wa khama mwẹ na wẹ, zẹ vbe ọse rhunmwuda, Ẹdo kha wẹ, ọ si ọmwa, ọ khama ọmwa wa kọn ọmwa wian. Ẹ na wẹ ne I do khama wẹ, do ma notice ẹre ne u rhie ye otọ rhunmwuda mẹ nian, mẹ tobọ imẹ, ọmwa gha rhan mwa, ẹkpo ẹre ma na ladian nẹ vbene ọvbokhan ọtẹn mwẹ ye ni, mẹ gua observe ọmwa. Wẹ wẹ usun tenant mwẹ ya fẹfẹfẹ, wẹ i take as ọse. Ọ ye vbene u na mwẹ iwinna ne u ru, ọ na do gha mwẹ ẹghẹ ne u ya. A tama ọmwa ne ọ ma rẹn okpia ọmwa mwa. Ẹ mẹ o. I nọ wẹ yọ ọmọ, vbene u ya yin na, ma like ẹre o. Rhunmwuda ne I na lele wẹ ku, lele wẹ guan te ẹmwẹ egbe mwẹ ma wẹ nọ. Ọ lẹ kha isẹ mẹ ni ma. Ẹ mọ notice ẹre. Ọ mẹ, anẹhẹn. Ẹ mọ, ọ tẹ mẹ, ẹ kpoli ẹkẹ. Alalo nọ abẹ. Ọni, evba ne uwẹ rre ni, ọ ye evba na ya talọ nọ, ẹ wẹ rre ni. Ọ i wa re nẹ ọ lovbiẹ. Ọ ma, ọ i wa yọrọ ẹvbo ve, etalọ ẹ wa sunu. Ọvbokhan ne uwẹ a vbe mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre, ne ẹ mu uwẹ khian vbe Ẹdo na. Ọ ma wa la ẹrọ ya observe. Uvbi observe. Ẹyẹn wẹ ọ ma rẹn okpia. Ọ ma rẹn okpia, imẹ wa sẹ ni. Wẹ sẹ all the same. Kọ. Kọsa. Sister Chinwe. Abu. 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 Ẹmwẹ rhọkpa, ya ti do miẹn ọre mẹ. Emwi ne I rhie rre ne ọ da ye, ya ti do miẹn ọre. Ẹguẹta. Ọmọ, u gha vberriọ. Ẹ rre owa. Go. A ọre ne ukpọmọ kpa ne uzogie. Emwa ye. Emwa ye skipi skipi. Ọ gba ruẹ egbe ban. Emwa ye na. A miẹn emwi ye rre ukpọn gue ban. I te guọnọ wẹ sẹ, wẹ ya wu rre owa. Ugo, ọ vbe guọnọ mwẹ a rrie apartment ima. U ma sẹ egbene ne I ka rre nẹ, ne I tobọ mwẹ do miẹn wẹ. Mẹ ne ọ guọnọ wẹ a rrie, mẹ rhie sẹ ne I gu guọnọ wẹ a rrie. Vbo, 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 vbo. Ini emwi ya ta vbe owa. Imẹ vbe ne egbe mwẹ ye mwẹ. Dọghe nọ yọ. Ke, ovbi ikpẹdẹ eha wa dee na, eh? I wa bi. Ovbi bebe I wa bi. Ọ je vbe tie iran mwa. Wẹ? Ọ je vbe tie iran mwa. Iye. I ma khian. Ayan, rhunmwuda nẹ. Ọni a mọta, I do na yan ẹre. La wo sẹ, ọ wa yan ẹre. Ẹmwẹ ni kina mu wẹ ta ladian. Wẹ a mu mẹ ye, wẹ a mu mẹ ye emwi a. Dọke, wẹ ku bi mẹ na, de a mu wẹ ye emwi. Ẹwu na, wẹ mẹ te a mu wẹ ye emwi. Uwa. Dem no wa wo. Ẹ o, ọmọ ni wẹ nọ gun mẹ o. Eh? Ọmọ nọ gun mẹ, wẹ ni gun, nọ gun mẹ o. Okay. Wa mudia, wa kpa, wa kpa, you are finished. Abu. Wow. Mummy, eh, shut up. Mudia ba. Lálẹ́ o. Hey. Don't know. Abu. Pastor. Dẹgbe ta ẹbọ. Dẹgbe suọn. Hey, shut up there. Dẹgbe suọn. Ẹkua vbe dẹ. Suọn. Ẹhẹn. Okay. Erriọ nọ, erriọ nọ. Eh? Then, landlady. Ẹkua vbe ye, ọ wẹ emwi ne iran gha ru vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ irẹn ma emwi ne egbe irẹn ru irẹn. Wẹ ọ ye emwi iran mwa. Wa wa to ghe wa salu bi you are o. Repeat it. Wa, wa, wẹ ta mẹ o. U ghẹ wẹ kun, wẹ kun, wẹ bẹbẹ. O fẹ nọ te ya bẹbẹ. Okay, okay, Peter. Wa bu mẹ rẹ o. Abu. Wa mọkọ nẹ, ovbi ọkhan na rhie ne imẹ dashi. God forbid bad thing. Ya ye, na, God forbid bad thing. Ni gha wẹ. Girl nọ ki guere, village girl ya. Ah, Abu. Mọ, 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 ko. Uwa gele ama. Abu na mi o, Abu mẹ nọ. Gẹnẹ! Wọ́n ní yọkọ ẹdẹ ọkẹ zẹ nene boy. Abu na you o. Hey o baba, mẹ na mẹ kun. Abu. Uwa gele ama. Isisa ma pa ma eva, ọdọ wo mo. Ah, Abu, avbe iran wa tie wẹ, bu, bu, wẹ wa tie wẹ. Abu ma ko wẹ. Abu nọ, Abu. Okay. Sister, conspiracy na, mẹ ma, mẹ ma. Come, wẹ fire. Will you keep quiet? Ije. Eri wẹ wa saka, eri wẹ wa ria. Ọmọ wọ, wẹ ma si ẹre. Ọmọ ya, you be the next one. Ọmọ ya, Beti wa ya fẹ bọ ya wa gu fua. Abu mu eri, Abu. Abu wo ya. Abu, wẹ ọ si anẹ. Abu la wa. Abu la wa. Dẹkẹ na rhie vbọ. Esa ni nọ khin. Baba tie, baba tie. Yere, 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 yere. Ọna si Abu. Egbe. Ọsi Abu nọ. Láti ọkọ mẹ lè pọ kíkọ bọ. Wẹ ma wo so re. Ẹ ma ta. Mẹ mu ẹko nu wẹ. Ẹ ma wo ẹ o ti ṣe. Ẹ mọ mu ẹko nẹ. Ẹ mẹ. Lare ọtakpa ni oni nọ wẹ. U lovbiẹ ẹkẹ a, u ma lovbiẹ ẹkẹ. Ẹ lovbiẹ ẹkẹ sokpan ikọtọ ẹ lo ni. Ikọtọ, te wa burst vbe ẹdẹrriọ, te wa burst. Hey, Ijeme, Ijeme, mẹnu ti gba sẹ ma. Wa, wa, sia, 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 sia. Ya mi ototọ, eh. Egbe, ọni rhie ma wẹ, wa vbe bu, uwa gha lovbiẹ ẹkẹ ọkhan na. Uwa fa vba o. Ọni mẹ gbọ nia. Mẹ lo kọdọ nẹ, kọdọ ma burst. Wẹ ma wu abẹ ti bẹn bọ nẹ. Ya wa wu fua. Ya wa wu. Egbe, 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 ti wa dun se na. Lare ma, lare ma. Ijeme. Sia, sia, ẹ da nya de gbe. Wa le, wa le, ego, ego, egbe, ego. Ye mo na mi e kọlọ. Egbe, egbe, I na dẹ egbe miẹn wẹ vbe owa mwẹ, vbe ọ zẹ na ne uwa do uwa ọ bu. This small parlor. Ọni. Ne kherhe. Ọtuẹn a ma o. Eh? Uwẹ ọhanmwa. Why? How? A mu ẹko nẹ. Gbe wọ mwẹ o, osuẹn tenant. Iye ọmọ ni, ọtiọnrẹn ne okpia ne iran rhie kẹ, ọ wẹ ọ mu ẹko ne irẹn. Ma ghi sẹ evba nene nian, ọnii wẹ irẹn ọkpa ghẹ iran vbe avbe ọse ọre. Ọnii ẹre ne kherhe ẹre na na. Tenant mẹ ne ọ rre owa imẹ, ọtiọnrẹn ne kherhe ne okpia. What rubbish! Ẹ o, mudia, mudia, mudia. Ọmọ ne imẹ rhie ye custody uwẹ, ne ọ gu uwẹ rre owa. Ẹmwata. Fine. Ọ ma rẹn sẹ ne ọ si ẹzọ. Number one, those people, I want them packed from that house. Yes, I want them packed. Wẹ ne iran wa rhie ẹhẹ ne iran kpa. De vbe khian vbe khuẹ tama iran ne iran pack ba? Vbọ ni khian na blame wẹ? Vbọ ni khian na blame wẹ? Ọmọ ni wẹ ne u ya rhie ke iguere, mẹ wẹ ne u ya rhie ẹre ne ọ do gba ọghẹ vbe owa mwa. Ọmọ ne ọ ma sẹ 1 year, iran na gie vbe owa ni mẹ bọ, wẹ mẹ tu, mẹ tenant ni mẹ rhie ye owa. What rubbish? Ẹ na van nọ ye na, ẹmwẹ mwẹ ma nọ. Tell them to pack from that house. And iran ke decide wẹ iran rre hẹ. You people should go and find solution to it. Wẹ emwi ne I khama wẹ na? Hello? All right. Ya wẹ call you. Okay. Ya wẹ no kai. Bye bye. Rubbish. Ya vbe miẹn. Wẹ ne uwa die Ẹdo ne agbọn miẹn na ma wẹ. Na ni ghe emwi ne I khian ru ye ẹmwẹ. A do miẹn ọmọ ne imẹ mu ye custody ọvbokhan mẹ, ọ i do hanmwa. Oh God. Ehe ya tama okhuo nẹ. Ọ te wa de nẹ, rhunmwuda ne iran ya mu ke owa. Eh? Tore, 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 take there. Wa khian, wa khian. Emwa gua, emwa na na be bastard. Vbe ọtuẹn ne ọtuẹn gu mwẹ guan wẹ mẹ ọ si ẹre mu ẹko. Mẹ lele uwẹ ye eke ne u yo a. I nọ wẹ. I vbe ni mu wẹ sẹ. Wa khian, wa rre evba ni, ne I ya mu ẹkpo wẹ rre. Sister, la na, sister, no. A ye la wẹ mia. Come on, go, go, go. Wa tore fo, tore fo. Ne a na mu wẹ ye ọmọ, ne a na mu egbe wẹ ye ọviẹn. Emwa na na be bastard. Sister, la na. Hey, Ije Ifo. Ifo, Irigwe o, Irigwe, Irigwe, Irigwe. Orhiọn do la wẹ egbe na o, Irigwe o. Kọ mwẹ ye. Vbọ khin? Irigwe, vbọ sunu? Ọghe brother mwẹ, wẹ ne a rrie igue, iji igue, iji igue. Vbọ sẹ ne u ghi na ji igue? Eh? Nene do rhie ọ la wẹ egbe nẹ. Tọ, gba ghẹghẹ ne I na gu wẹ guan na, u ma rẹn. E class ọkpa ma uwẹ ghi ye na na. Welcome to my class. Classmate ma uwẹ khin. No, no. Ọghe nọ khin vbọ, ọghe nọ khin vbọ. Ya, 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 tuan. Emwa ne orhiọn ọkpa ke nọ, orhiọn eha na ivbiẹ na, a ma rẹn nọ ghi, nọ e yẹ. Ọ tuẹn yẹn ko, ọ tuẹn yẹn ko. I ya mẹ kpọlọ ite owa, ọ tuẹn yẹn ko. Do wa nu de, wa do deba mwẹ vbe evba. Ne imẹ iwinna, ne imẹ mu na ọvbokhan ọtẹn mẹ, ọ ma ẹsẹ. E bastard vbe a biẹ na, bastard. I biẹ bastard, I biẹ bastard. Bastard. I biẹ bastard. Ọ vbe a biẹ na rhunmwuda ẹmwẹ ra. Nọ imẹ ya je na ta mu igho ye imẹ ru. A wa mwẹ ọre Abuja. Emwi a settle nẹ ban na. Ikpa ya rrie Abuja. Wa wẹ nọ na wẹ ma ẹsẹ kpọlọ. A ma biẹ 200 na la sọrẹ. Abuja nu rrie yi. Mẹ nu wẹ, mẹ gele nu wẹ je. Ọ da fo wẹ irẹn ghi rrie wẹ. Yọ wẹ irẹn rrie mwẹ. Wẹ irẹn ghi rrie wẹ. Ẹ, ọzọ vbe nọ na, ọ mu igho ye ọmọ unu nẹ, ọ ma return igho, irẹn ye rre ọtiẹn ru. Ẹhẹn, wẹ gi mẹ ka vbe a rẹn wẹ yan ọnii nẹ wẹ ọtiẹn gba oghe mwẹ. Sokpan ọghe uwẹ na na wa ghi rhie na na. Ọ do mu igho yọ vbọ, ọ do mu igho yọ vbọ. Dun na mu igho ji, uhunmwu ne ọ rhie a vandalize nẹ na. A mu igho ji. Uhunmwu yere emwa. Owẹ ye tie ọna o. Ọ ye sẹ ye uma ra enu enu mu a rrie igue ne ekhue mu. Kpagbe ni su ẹse park na. The park is very, I believe where you go. I believe where you go. Wa gberra emwa na, ya khama wẹ ẹkpoli ẹkẹ, ẹ ya ọ lazy. Levba sẹ evba, eghan rrọọ na rrie ẹkpoli ẹkẹ. I tatu da suẹn amwa na, ya gbuẹ. Sokpan ọmọ ni ma dẹgbe sikan gbuẹ ẹko. Abọ ma ko mẹ, abọ ma ko mẹ, abọ. Ẹ ghi tẹ ne ekhue mu. Three people vandalizing you. Awa, ekhue mu. Abọ ma ko mẹ, abọ ma ko mẹ. Igbe ni bẹ tẹ gọ jẹ. Fie, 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 skippy, skippy, skippy. Na, bẹghe. Wa. Ekhue mu. Sister Laona, Irigwe. Irigwe. Yo, my brother. Ọ wa gbe ukoko ne ọ rrọọ nian, ọghe ọtuẹn ne okhuo nian. Ẹ wo, ọ gba rhunmwuda so, a na guẹgan wan lo vbe hia, ma understand. Wẹ se, baba. But, a wa ọ. Wọn wẹ vbene u khian ni ya ghi ye na, mẹ tobọ imẹ ma ghi vbe na khian yi, vbene imẹ khian khian ẹvbo. Ọ kere ka obọ da mwẹ rhunmwuda wẹ, ọ wẹ ọ sia mẹ, ọ si uni. Ne emwi ya miẹn na te vbe a ma, ọ ya mwẹ wẹ na vbe a rrie ẹki igue rre. A rre nẹ, ọ rhie itẹn do wẹ, a i khu ọmọ dan nẹ kpẹgbe. Ẹmwata nọ. Ẹwaẹn ne okhua, ọ khian ka obọ wa lo. So, concern this your junior sister. So, vbene ọ ye na, ya werriegbe ya rrie, ya werriegbe rrie a rrie igue, ne ya werriegbe rrie ni rrie a rrie igue. Ao, ọtiọnmwa, ọnii khian sẹtin a ye vberriọ. U khian tie uwẹ ne u khuẹ fua hin owa rre nian. Ne u khuẹ egbe a rrie igue. Ẹmwata nọ. Ẹ khian emwi ne ọ gbae. Ẹmwata nọ. Ẹhẹn. Ọ, fua kakabọ wa ye lo ẹwaẹn. Mẹ a ye vbe ta kakabọ ye vbe miẹn uwẹ na, 'cause erha uwẹ gha ye vbe họn wẹ ọmọ ne u ya rrie ẹki igue rre, ne u ya rrie do ma emwi, ọ do gha ye mwẹ na, ọ do gbe vbe send ẹ back egbe a rrie igue. Erha uwẹ tobọ uwẹ, ẹ khian emwi ne ọ gbae nẹ, ẹ khian ma khian like ẹre. So, ẹmwata nọ. Ẹhẹn, ọmọdiọn ne u khin, so u try ne u wa build ọmọdiọn ni. So, ne emwi hia dey okay. So, vbene ẹhẹn na vbe do vbe gbe ofẹn ne ọ rra ka vbe gba khe vbe ba ẹre. So, make sure ne uwa ko wẹ ẹse. So, u khian te wa wẹ ne wa khu ọmọ ni, ne wa ru uwu egbe rrie kpa rrie igue nian. Ẹ khian support ọnii. Ẹhẹn. So, ọ sẹ nẹ, ọ le wẹ, mentality ọghe maybe ọ rrie igue ni, eni hia ye rrọọ egbe. So, ẹwaẹn ye vbe ya ruẹ, u fẹ kpọ guẹ guan hẹ ni dẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ vbe otuẹ. Vbene u vbe ta na ya vbe ruẹ, ne I wegbe vbe tie iran, iran gualọ vbene a khian ruẹ. Ne Ẹdo a ma ne u sẹ te a ma ẹre nọ. Ẹ na agbọn ma, ọ ya mwẹ wẹ ne a rhie ye igue. Wẹ sẹ. Solobi. Wa tọ baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe otuẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ.